Kapan sih antibiotik diperlukan pada batuk pilek dan demam? Sebagian besar batuk pilek disebabkan oleh virus seperti rhinovirus atau influenza, di mana infeksi ini mengaktifasi sistem imun dan melepaskan pirogen endogen seperti interleukin 1, interleukin 6, dan TNF-alfa. Sitokin ini meningkatkan prostaglandin E2 di hipotalamus. Akibatnya, set point suhu tubuh naik dan timbullah demam. Karena mayoritas disebabkan oleh virus, antibiotik tidak diperlukan. Kapan kita harus waspada? Jika muncul sesak, retraksi dada, demam terus-menerus lebih dari 3 hari, atau anak tampak sangat lemas.